Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Юрма агрохолдингӑн Шупашкар районӗнчи Лапсар тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ чӑх-чӗп фабрикин ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Юрма Чӑваш Енри чи пысӑк ял хуҫалӑх предприятисенчен пӗри. Кӑларакан продукци калӑпӑшӗпе те аш-какай та ҫӑмарта туса илессипе малта пырать. Производство пӗрех май аталанса пырать, ҫӗнӗ хӑватсем ҫӗкленеҫҫӗ. Унпа паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Черетлӗ масштаблӑ инвестици проектне хута яма Раҫҫей Перекет банкӗ пулӑшать. Ҫак уйӑхра Юрмара чӑх-чӗп ӗрчетмелли ҫӗнӗ 5 хуралтӑ туса пӗтермелле. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр 5. Ун пирки тӗплӗнрех республикӑн ҫитес кӑларӑмӗнче каласа парӑпӑр.